Հրաշալի է, երբ իւրաքանչիւր անգամ մենք համախմբվում ենք մի գաղափարի շուրջ, որտեղ ստեղծվում են ժպիտ, տրամադրություն եւ վերջ ի վերջո մեծ ու մնայուն արժէք։ Այսօր եւս հրաշալի երեկո է Լիլիա Dance Studio-ի արդէն 23-րդ։ Իհարկե մենք այնտեղ յայտագրել ենք 22, բայց երբ հաշվարկում ենք ստեղծման առաջին իսկ օրից, արդէն 23 տարի է, ինչ այս հրաշալի պարի խումբը ստեղծում ու արարում է պարեր, նուիրում ու պահպանում է ազգայինը, համախմբում է հազարաւոր պարող-պարուհիների, բեմադրելով հարիւրաւոր պարեր, որոնք դառնում են իւրաքանչիւրիս հոգու մի մասնիկը։ Եւ այսօր էլ այդպիսի մի հրաշալի օր է, երբ մենք համախմբվել ենք Լիլիա Dance Studio-ի կողքին։ Երեկոն սովորաբար Լիլիա Dance Studio-ն իր հրաշալի համերգային երեկոները սկսում է գեղեցիկ աղօթքով, որի համար ձեր ջերմ ծափահարութիւնների ներքո ուզում եմ բեմահարթակ հրաւիրել գերաշնորհ Տէր Վահէ արքեպիսկոպոս Յովսէփեան։ Բարի երեկո ձեր բոլորին։ Աղօթքով սկսենք, ոտքի ելէք։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Բոլորս միասին ըսենք. Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեցի անուն քո, եկես արքայութիւն քո, եղեցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի, ըսած մեր անապազօր տուր մեզ այսօր, թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանես մեզ ի փորձութիւն, այլ փրկէ զմեզ չարէ, զի քո արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն։ Նստեցէք, եթէ կարելի է։ Ինձի համար, վստահ եմ ձեր բոլորին համար, այս երեկոն պիտի ըլլայ բացառիկ ուրախութեան եւ հոգեկան երջանկութեան պահ մը։ Ամէն տարի ես հաճոյքով կ'ընդունիմ հրաւէրը Լիլիան, պարախումբին Լիլիանին, որովհետեւ այս երեխաները, որ ելոյթ պիտի ունենան, ձեր երեխաները չեն միայն, իմ երեխաներս են, մեր երեխաներն են, մեր հայ ժողովուրդի երեխաներն են, եւ այս երեխաները քանի մը տարի յետոյ պիտի գան եւ մեր աթոռները պիտի գրաւեն եւ ազգը պիտի կառավարեն։ Մարդկային կեանքի մէջ, սիրելիներ, երեք տեսակ տաղանդաւորներ կան։ Մէկ տաղանդաւորը այն է, որ կը հնարէ, կը գրէ, կը ստեղծէ։ Երկրորդ տաղանդ ունեցող ան է, որ կը գործադրէ ստեղծուածը, կամ կը նուագէ, կամ կ'արտասանէ։ Իսկ երրորդ տաղանդաւոր անձը այն է, որ անոնք մտիկ կ'ընէ եւ հաճոյքով մտիկ կ'ընէ։ Անոր համար, երբ որ կոնցերտներու կ'երթաք, սրահը լեցուն են, իրենք հնարողներ չեն, գործադրողներ չեն, բայց բացառիկ հաճոյք կ'առնեն, երբ որ կը տեսնեն բեմին վրայ նուագողները, արտասանողները եւ պարողները։ Եւ ատիկա մարդկային կեանքը ազնուացնող, ուրախացնող առիթ մըն է։ Երանի անոնց, որոնք այս հաճոյքին, այդ շրջանակին մէջն են եւ հաճոյքը վայելելու առիթը կ'ունենան։ Եւ նաեւ երանի անոնց, որոնք կը նախաձեռնեն այս տեսակ ձեռնարկները։ Լիլիենը միայն ուսուցիչ չէ, այլ նուիրուած առաքեալ մըն է հայ արուեստի։ Հայ արուեստը, որ պարարուեստը մեր ժողովուրդի ամենագեղեցիկ հոգեկան եւ մտային արտայայտութիւններէն մէկն է։ Եւ մենք յատկապէս երրորդ, չորրորդ սերունդի ամերիկահայերը այս պարարուեստի հաճոյքը ժամանակի ընթացքին սկսած են մոռնալու եւ պարզապէս մէկ տեսակ պարին, ռիթմիկ պարին ետեւէն կ'երթան։ Այսպէս, ես քանի տարի է կու գամ եւ կը տեսնեմ Լիլիենի պատրաստած աշակերտները, իր նուիրումը, իր ծառայութիւնը, պէտք է ըսել, դուք թերեւս ձեզմէ շատերը ձեր զաւակներուն համար կու գաք եւ վստահ եմ ամբողջ performance-ի համար կու գաք, ես մեծ հաճոյքով կու գամ վայելելու մեր պզտիկներուն բացառիկ տաղանդը։ Ես ըսեր եմ իրեն, որ Լիլիենին այս պզտիկները ոսկոր չկայ, ամբողջ ջիղ են, այնքան ճկուն կերպով կը ցատկռտեն, կը պարեն, կը տուեն, եւ նոյնիսկ կը զարմանամ։ Եւ ատկէ կը նշանակէ, որ Լիլին ինչ նուիրումով այս պոստիկներուն իր հոգին կը դրոշմէ, իր միտքը կը դրոշմէ եւ ասոնք մեծ հաճոյքով կը պարեն։ Եւ ահա այս երեկոյ ալ նոյնպէս մեզի հոգեկան ուրախութիւն եւ ուրախութիւն եւ երջանկութիւն պատճառելու առիթ մը եղաւ։ Ես կ'ուզեմ, որ նախ ամէնէն առաջ ծափահարենք, վերջը պիտի ծափահարենք Լիլիին համար, որ իրեն համար, իրեն համար պարզապէս ասի պարտականութիւն չէ, այլ կոչում է, նուիրում է։ Իր զաւակներուն պէս, իր զաւակներուն նման կը դաստիարակէ, կը սորվեցնէ եւ մեր բոլորին հաճոյք կը պատճառէ։ Կեցցէ Լիլին, առողջ մնաս, շարունակես քու ծառայութիւնը, ծաղկեցնելով մեր մշակութային արուեստի կեանքը Լոս Անճելըսի մէջ։ Շնորհակալութիւն, Գերաշնորհ Տէր Վաչէ արքեպիսկոպոս Յովսէփեան։ Երկար ու զոյգ տարիների ընթացքում Լիլիա Մարգարեանը, այո, ստեղծեց եւ արարեց իր սաների, իր զաւակների, իր սիրեցեալների հետ միասին այն գեղեցկութիւնը, որը այսօր ներկայացվելու է այս բեմահարթակում։ Իւրաքանչիւր բեմում ներկայացող ոչ միայն ձեր, այլ նաեւ մասնակի իր զաւակն է, որովհետեւ տալով նրան իր հոգեւոր արժէքը, իր գեղեցիկ արուեստը, տալիս է նաեւ մայրական սէր ու քնքշութիւն։ Ասենք եւս մէկ անգամ շնորհաւոր, բարի երթ եւ հրաշալի երեկո։ Աստուած արարեց աշխարհը։ Եւ այդ աշխարհն իր գեղեցկութեամբ առանձնայատուկ էր։ Աստուած կիսեց լոյսը խաւարից։ Աստուած բաժանեց իրարից ջուրն ու ցամաքը եւ դրանք լցրեց բուսական ու կենդանական աշխարհով։ Աստծո աչքերը գեղեցիկ են, ամէն ինչ գեղեցիկ է տեսնում, բայց մի բան պակասում էր։ Եւ Աստուած ստեղծեց մարդուն։ Ու մարդու մէջ դրեց հոգի։ Երբ սիրտն ու հոգին հանդիպեցին, պարեց մարդը։ Պարեց յաւիտենական, պարեց սիրով։ Պարեց ու պարը նուիրեց աշխարհին հազարամեակներ, որովհետեւ այն գեղեցիկ է, այն հոգու եւ սրտի ճիչն է, որն այսօր, մինչեւ այսօր շարունակում է յառնել մեր առջեւ։ Եւ ահա, 1990 թուական։ Երիտասարդ մի հայուհի, որի սրտում կուտակուած էր Աստծու կողմից տրուած շնորհը, նա պէտք է բաժանէր, նուիրէր իր դստրերին, ոչ միայն իր երկու դստրերին, այլ նաեւ իր հազարաւոր դստրերին ու որդիներին, որոնց սրտում եւս պար էր, որոնց հոգին իր նրբութեամբ Լիլիա Մարգարեան, Լիլիա Դանս, 23 տարեկան։ Անցան երկար ու զոյգ տարիներ։ Մէկ տարի, երկու տարի, երեք տարի, հինգ տարի, 10 տարի, 15 տարի, 20 տարի, 22 տարի, եւ ահա, 23 տարի։ Եւ ահա ոչ թէ մէկ, 10, 100, այլ հազարաւոր սաներ, հազարաւոր հայ աղջիկներ, հայ որդիներ։ Եւ բոլորի սրտում սէր, բոլորի էութեան մէջ պար, բոլորը եկան ու համախմբեցին երիտասարդ ոգով Լիլիա Մարգարեանի շուրջ։ Եւ իհարկե, ժողովրդական երգերի կատարող Դոնէն նոյնպէս։ Ես ծնվեցի չիմանալով, թէ ինչ է կեանքը, ասաց մէկը՝ եկար պարով, երգիր քո երգը։ Ես ծնվեցի չիմանալով, թէ ինչ է կեանքը, ասաց մէկը՝ եկար պարով, երգիր քո երգը։ Աշխարհը մերն ա, մերն ա, աշխարհը մերն ա, Հայաստանում ամէն մի հայ աշխարհի տերն ա։ Աշխարհը մերն ա, մերն ա, աշխարհը մերն ա, Հայաստանում ամէն մի հայ աշխարհի տերն ա։ Ամէն մի հայի սրտում սէր, ամէն մի հայի սրտում հայ լինելու, հայ մնալու, հայ ապրելու մեծ կարօտով։ Իւրաքանչիւր հայ ընտանիք ուզեց իր զաւակին տեսնել հայոց բեմում։ Բայց այս կեանքում ուրիշ մարդիկ եղան իմ տերը։ Ինձ ծնեցին, աշխարհ բերին իմ հերն ու մերը, բայց այս կեանքում ուրիշ մարդիկ եղան իմ տերը։ Աշխարհը մերն ա, մերն ա, աշխարհը մերն ա, Հայաստանում ամէն մի հայ աշխարհի տերն ա։ Աշխարհը մերն ա, մերն ա, աշխարհը մերն ա, Հայաստանում ամէն մի հայ աշխարհի տերն ա։ Օրերի հետ կլորվելով եկաւ իմ բախտը, հիմա ուրախ քեֆ անելով գտայ իմ բախտը։ Օրերի հետ կլորվելով եկաւ իմ բախտը, հիմա ուրախ քեֆ անելով գտայ իմ բախտը։ Աշխարհը մերն ա, մերն ա, աշխարհը մերն ա, Հայաստանում ամէն մի հայ աշխարհի տերն ա։ Աշխարհը մերն ա, մերն ա, աշխարհը մերն ա, Հայաստանում ամէն մի հայ աշխարհի տերն ա։ Աշխարհը մերն ա, մերն ա, աշխարհը մերն ա, Հայաստանում